Ajawui khamataiya paobing. Tangkhul Shanao Longwui President sākhavai Theingrephi Lunghar Woshili kapangkā haira. Tangkhul la Naganao ngachaili MCS, IAS sākhareli kazang M Tuizar achonthang okathui eina kānthui haira. Ukhrul District Amateur Boxing Association na rungkhami coaching cum trial selection camp aya kupsang haira. Leikhayang ngathor. Aja The Tangkhul Express wui pao Chungsangla Jajo ina pāmida lei. Paobing maisā eina nganāngarumsa. Tangkhul Shanao Longwui President sākhavai Theingrephi Lunghar Woshili kapangkā haira. President ngapham chi Hunphunnao Veronica Zingkhaina phungkasāna. Achonthang Shanao Long kazip kupsang thang chili election sāda phungvabing shinkahaina. Phungva kathar kapangsang kahai Shanao Longwui Vice President Sonim Zimik, General Secretary Yunsemla Vashi, Joint Secretary Abigail Soro, Treasurer MK Sopemla kala Accountant sākhavai Sara Kapaili kapangsang haira. Shanao Long kazipwui choreography ngahānli Phali Shanao Longna khayui samphanga kala Haola ngahānli Jingjori Ngachaphung Shanao Longna yuihaowa. Aya kapangsang kahai Tangkhul Shanao Longwui phungva katharbing china athumwui otpam zingkum kathumwui vang phungvāki kajina. Tangkhul la Naganao ngachaili MCS, IAS khareli kazang M Tuizar achonthang okathui eina kānthui haira. Sorkarwui khamataiya otpam khuida akhava sākasā mang maningla, Tuizarna awui mirinli Vareshi luiramli ningsanglāk eina otram ngathamihaida lei. M Tuizar mawon sākahaiwui kakhanang maringkaphā tarākhana phongshok ngarok haira. Senior Advocate Daniel Ramsonnala condolence mida M Tuizar hi nimsor kahai IAS officer akhana kaji hi hānga. Tuizarna retire sākahai thili Bible tamkhuida church li deacon kala pastor wui otsin phungda otram khangatha yaokahoma sāsāya kaji hi hānga. M Tuizarwui khararchan khanao eina tangda leichingra kaji hi Daniel Ramsonna phongshoka. Ukhrul District Amateur Boxing Association na rungkhami coaching cum trial selection camp aya kupsang haira. Camp chi Manipur Amateur Boxing Association wui azingli Ukhrul District Amateur Boxing Association na zingkum 12 eina chishatwui alungli leida khaleibingwui vang Ukhrul Headquarter Main Stadium li kachāng akhawui vang rungmi kahaina. Coaching cum trial selection camp chiwui kupkasang rani aya khuikāda chili senior national player boxing gold medalist Somi Kasarna masowo sāmi kala Padma Shri samphang kahaiya Guru Rubin Mashangvana khayawo sāda vāzanga. Ukhrul District Amateur Boxing Association wui coaching cum trial selection camp chili rākazang sub junior wuili 40, junior wuili 15, senior wuili phangā kala youth category li 10 campers 70 vāzanga. Campers bing chili certificate miser haira. Camp chili Boxing Sports Authority of India wui coach Greenston Mungleng, Sports Authority of India wui coach kala Mary Kom, Regional Boxing Academy lila zangda khaleiya GV Jolison, Sarita Regional Boxing Academy wui coach Yumnam Priyo Meitei athumna tamkachitheina. Masowa gold medalist Somi Kasarna khamatuili Vareli hamsangda kala seihā sālaga ot sākhavai campers bingli kasatsanga. Kala ava avāla kathānabingnala seihā kasā eina katom milu kaji hi hānga. Somi Kasarna boxing li pheikar khuirik kahaiya akha sāda kashi kaphā la hāngchithei. Players akha sāda nisha masing phalungmara, khararnao san kala tamkhamiyabingli khayāshi phalungra, kharing kharakli discipline lei phalungra kaji hi hāngsanga. Somi Kasar zangda hikathā rani hi rungkhavai kathumshida hotnāhairasai kha masārarla rākahaina kaji hi hāngda Ukhrul District Amateur Boxing Association wui kathānabingli sokhangai ningkashi phongshokda Kasarna pāngranla miya. Guru Rubin Mashangvana khangareonaobing chili kala mahaimeiranu kaji hi eina salām mida awui mirinwui khararchan kala career hi mina kathāda kathei samphang khala kaji maramla hānga. Shokrada khaleiya khanuithotla players bingna ningsangda kahāng nganāda kala humble sāda zatlu kaji hi Guru Rewben Mashangvana kasatsanga. Hikathā magun khaleibing hina themmeida mangā muivāya da ana hānga. Manipurli boxing hi Tangkhulna rimeikapta haokaphokna kala Mary Kom, Laishram Sarita Devi anina maikhayā khuikhaung thāda ishi Tangkhulwui vang maikhayā khuiung khavai shokrada khalei khanuithotbingli kakazum tui Guru Rewben Mashangvana vāhāngsanga. Rani chili Manipur Amateur Boxing Association wui Secretary Pheiroijam Thanajit, Sarita Regional Boxing Association wui Managing Director Chongtham Thoiba Singh, Manipur Amateur Boxing Association wui Coordinator Sharat kala Advisor Opendro athumla vāzanga. India wui katamnao tarākha ayar ngaleili medical vātamma kaji hāngda private sector na medical education wui vang ot sālu da Prime Minister Narendra Modi na hānga. Aya Union Budget li health sector wui vang zangda khalei maramli webinar sāda Modi na kahāng, medical education wui vang ngalei khami kathāwui vangla sorkarnala policies mathāda semphalungra kaji hi hānga. Ayar ngaleili medical vākatam hi pheisā tarāra tāya. La chili atui arai ngatei khangarokwui kasakla leiya. Chithālala India li teokhamei ngaleili eina tangda ithumwui naongarāna medical vātamda lei kaji hi PM na hāngda, ithumwui private sector hili haklāk eina sharuk khuikapai malei kajila da Modi na khangahān sāi. Ithumna theipai Russia eina Ukraine wui rot khamarat lungli India wui medical katamnao tarākha Ukraine li pānda khaleili katamnaobing chili khuishokmi khavai Indian Medical Association Prime Minister Narendra Modi li povāhaira. Medical katamnaobing chiwui vang centre na Special Help Desk la haimilu kaji hi pokahaina. India wui katamnao thingthing pānda khalei chi kachungkachāva ungkhavai aman matingrarla khaleina. Lupā tingkhararbingna rot khamarat lung chili mangathaleng mangathapaila leida khaleina. Ukhrulli khalei Eastern Tangkhul Naga Baptist Association wui fellowship na akhama lucky draw rungmikida leikasā chi ngasonvāhaira. Langzin sāhai kasā chi masākapai leikahaiwui vang ngasonkahaina. Ara lucky draw chi rākhara mayo March tarik 11 thang sāra jihaira. ETNBA based fellowship Ukhrul na rungmiki kaji lucky draw wui maramli kupmei theikhangai leiakha 9362279113 li ngahānvāmipaira. Tharāda khamate Manipur State Film Awards wui vang films misang khavai Manipur State Film Development Society, MSFDS na khamong shomida lei. Achākum Central Board of Film Certification, CBFC na produce kala censor sākahai Manipuri features film, documentary films, short films, music videos hikathāli award mikhavai yangda khaleina. Manipuri cinema wui maramli kakapi Best Film Critics achākum shokkahaibingwui vangla award samphang khavai misangpaira. Film kasemnaobingna athumwui misangkhangai chi www.msfds.org maningakha www.msfds.net li mivāpaira. Misang khavai rākhara mayo tarik 15 na khanaowa zimikshona. Award chi Mami Numit khaying tarik 9 thang Palace Auditorium, Palace Gate li mishokra. Raphei Katamnao Longna HSLC exam thāki kaji katamnaobingwui vang khalem eina coaching khuimida khaleiwui akai akha sāda One Day Career Guidance and Counselling rani khuikāmihaira. Education for Quality Life kaji hina tuikui sāda Career Guidance Counselling rani chi aya NYK Hall li rungmiya. Katamnao 237 vāzanga kala resource person career counselling wui Solomon Rajama, stress management wui vang Worthombi Jelly kala competitive exam wui Ungchipem AC da athumna tamchitheiya. TKS wui President Shimri Raising eina TMNL wui President Somatai Machinaonala kasatsangmiya. Rani chili matuimi kahai kala apong ngatateidali sharuk khuimi kahai saikorali Raphei Katamnao Longwui Education Secretary Worreisem Yangyana RKL wui mathun sāda ringkaphā kala ningkashi kachungkha phongkashok eina ngasoda zatvāuki kachi hili Tangkhul longnaobing khokkha sāda katamnaoli semrum khavai saklāk eina ngakao haira. Latluishitta ajawui khamataiya paobing. Tangkhul Shanao Longwui President sākhavai Theingrephi Lunghar Woshili kapangkā haira. Tangkhul la Naganao ngachaili MCS, IAS sākhareli kazang M Tuizar achonthang okathui eina kānthui haira. Ukhrul District Amateur Boxing Association na rungkhami coaching cum trial selection camp aya kupsang haira. Ajawui pao hina ngachang haira, nganāda khalei nathum saikorali khamahaiya zimiksho ngasāserranu.